Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma na g'a leh, hk'aˬ ma yonˍ g'a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon uˉ maꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ ceh nawˬ yonˍ leh a ciˉ ceh nawˬ g'aˇ va ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ a ciˉ ceh ga laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ hteꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'e awˬ bon nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ-oˬ le, awˬ yawˇ sheˍ paˍ, awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'awꞈ hpuiˇ lo ce ve, aˉ chu de lo ce ve, haˉ pui de lo ce ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ ce ve, yaꞈ hk'aˇ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ chi awˬ hk'aw leh 30 pun 60 pun 100 pun nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yeˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ la leh 30 pun na g'a law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ 30 pun awˬ bon naꞈ laˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ 60 pun nawˬ nyi ma hpaw leh na g'a law k'o, 60 pun nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ 100 pun sheˍ nawˬ na g'a leh nawˬ yonˍ ve law k'o hk'a leh, 100 pun sheˍ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ taˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ shawˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh, bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpaw laˇ taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ k'oˆ, shu aꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ jaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh leuˆ yuˬ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ caˍ piˇ ve Liꞈ hpu chi hk'e le ve ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ jaw yaˇ-oˬ, pehˆ jaˇ neˬ dawˇ leh, nyi ma hk'aw lo chi hk'e dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu taˍ ve htaꞈ te biˇ tuˬ, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a gu taˍ ve htaꞈ te biˇ tuˬ Yeˍsuˆ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh bon maˍ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a gaˇ ve, yawˇ caˍ laˇ ve htaꞈ caˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ geh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ yawˇ bon maˍ k'ai piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve caˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui caˍ piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh, mvuhˇ hpeuꞈ la leh caˇ yaˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ lo chaw chi ma ma ve htaꞈ ca caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui ca te maˇ g'a. K'oꞈ e tcuh loˬ, nawˬ bon taˇ maˍ jawˇ loˬ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ g'a caˇ k'o, cawˬ ca hpfuhˆ caˇ k'ai piˇ loˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ chi chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui caˍ piˇ taw piˇ k'oˆ yaꞈ nyi chi, nawˬ geh bon hkawˇ na la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ca hpfuhˆ toˇ ca te toˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve yuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw chi ma ma ve htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ bvuhˆ peuˬ leh k'awꞈ g'awˆ ve teˇ htaˇ, awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ meuꞈ leh chaw chi ma ma g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw maˇ meuꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shaw kaˇ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi a shu hk'a dehꞈ shiˍ law k'o, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ, cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ pa, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o, chaw chi ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a kaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chaw chi ma ma ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaˇ paˍ yehˇ maˇ kaˇ mehˍ laˇ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ a paˍ yaˇ paˍ yehˇ maˇ kaˇ k'o, chi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yehˇ oˇ ve kaˇ tuˬ awˬ pon Hpiˇliˇpuˆ g'a ca nyi toˇ leh g'a ca k'oˆ toˇ ve, caˇ tuˬ cawˬ a laˇ, caˇ tuˬ cawˬ a laˇ le. Nawˬ hui caˇ tuˬ cawˬ a laˇ, nawˬ hui awˬ pfuhˇ a laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ toˇ leh k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nawˬ hui caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Hpiˇliˇpuˆ k'ai leh, nawˬ hui caˇ tuˬ cawˬ leh k'oˆ leh na toˇ leh g'a kaˇ laˇ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ, eˬ, ngaˬ cawˬ a ceꞈ pfuhˇ a ve hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh k'oˆ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ maˇ hto piˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ kaꞈ shu maˇ shiˍ maˇ kaˇ. Chi pa taw maˇ kaˇ ve pa taw ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ yuˬ tawˆ la maˇ g'a ve le. Ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ yuˬ tawˆ la maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ uiˍ la tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ laꞈ pehˉ pehˉ mui a ve, oˇ nuˇ nyi nuˇ ve te g'a nyi pehˇ, oˇ nyi oˇ ve pui a ve te g'a nyi pehˇ, oˇ ve mvuhˇ nyi mvuhˇ ve hpaˇ te g'a nyi pehˇ, oˇ nyi oˇ ve hpaˇ awˬ vuiˬ cawˬ leh te g'a nyi pehˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ mawˬ gaˇ k'oˆ leh laꞈ pehˉ pehˉ mui a leh shu aꞈ ca nyi a ve, hk'aˬ hk'e te caˇ hpehꞈ la g'a-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, caˍ piˇ-oˆ k'oˆ nyi a ve teˇ g'aˇ shu caˍ piˇ naˍ k'oˆ leh hk'e te chehˇ a law k'o leh, maˇ ca nyi toˇ leh yaˇ paˍ yehˇ gaˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve htaꞈ maˇ mawˬ law hk'e k'o kaꞈ, chaw chi ma ma ve maˇ g'a caˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, chi hk'e ca toˇ hpawˇ nawˬ cheuˬ ve pa taw nawˬ haˉ ca ca toˇ-e loˬ. Ngaˬ awˬ hk'e leh choˬ k'a chehˇ laˇ yoˬ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi chi hk'e te chehˇ law k'o kaꞈ, hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh maˇ mawˬ k'o, maˇ mawˬ law k'o hk'e leh chaw ngaˇ hinˉ hpaˆ hpaˆ ve awˬ hk'e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ g'a caˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve mawˬ gaˇ ve k'oˆ ve hpehꞈ la k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw le. Bon yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve hk'aˆ awˬ hk'e leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hoꞈ lawˇ kiˍ hk'aˆ paˇ chehˇ ve pa taw leh, yawˇ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ cawˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˆ coˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ, maˍ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh cawˇ kaˬ lo ca chehˇ la tuˬ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ leh peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve ceˇ. Hk'aˆ coˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ ca chehˇ la tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ ca cawˬ la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, chaw peu laˇ-oˆ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ bon lawˬ ve, teˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, nyiˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ laˬ mawˬ, shehˆ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ laˬ mawˬ leh, awˬ leh meuˇ chi hpaˇ bon yaˇ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ geh lawˬ chehˇ ve nawˬ kaˇ-aw laˇ. Nawˬ ve a loˍ yonˍ maˇ heˆ laˇ. Cawˇ ve hk'aˆ yaˇ cawˇ ve teˇ g'uiˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ ve a loˍ yonˍ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Htoꞈ ma te nawˬ maˇ pui laˇ ve leh ngaˬ nawˬ geh bon lawˬ ve shehˆ hk'awꞈ kaꞈ gaˬ cawˇ ve bon yaˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˍ paˍ kaꞈ nawˬ maˇ pui laˇ mawˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ nuˇ leh k'awꞈ te leh yaw hk'awꞈ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aˆ cawˇ ve teˇ hk'aˆ nyi-a leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ peu laˇ cawˇ dawˇ htaˇ teˇ nyi kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'ai-o k'oˆ laˇ ve, nawˬ maˇ k'ai ve pa taw leh shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve ceˇ cawˬ. Laˇ hoꞈ yaˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ te k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ laꞈ pehˉ pehˉ ve chaw hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ te g'a tuˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ moˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve mvuhˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui liꞈ henˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ ca ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ tuˬ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'aw သမ္မတ mehˆ kaꞈ ประธานาธิบดี hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ประธานาธิบดี ca te la ve mvuhˇmiˬ ca uˉ peunˍ la ve, ngaˬ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ nawˬ hui taˇ dawˇ law k'oˆ ve, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law k'oˆ leh, tawˇ yaw ve chi hk'e le ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te ve le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a tuˬ le, nawˬ ngaˬ awˬ pon hk'e ceh ceh te laˇ-oˬ ve a k'oˆ leh, te tawˆ la laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hto piˇ g'a ve, ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui ca hto piˇ law k'o, shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve caˇ tuˬ hk'a bvuhˆ-e g'a caˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui caˍ piˇ taw piˇ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ laꞈ pehˉ ca pehˉ g'uˇ leh, hk'aˬ hk'e k'ai g'a maˇ shiˍ leh hk'e ca te chehˇ law k'o, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve maˇ g'a caˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui caˍ piˇ taw piˇ k'oˆ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Hpu cawˬ ve vuiˬ maˇ law, ca pa taw leh cawˬ ve awˬ ceuˬ ca toˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, oˇ hk'e te laˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ caˇ tuˬ ve ca g'a laˇ ve pa taw, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve g'a caˇ g'a dawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ ve yoˬ. Te tuˬ ve lehˬ, yaˇ paˍ yehˇ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Yaˇ paˍ yehˇ chi ve yawˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh, ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh cawˬ ve chi, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ caˇ tuˬ ceh te laˇ ve chi, yehˇ yehˇ caˇ tuˬ leh awˬ hk'e leh maˇ piˇ laˇ gaˇ, nawˬ hui chaw mawˇ maˇ caˇ tcuh gaˇ k'oˆ leh, yawˇ cawˬ ve hkaoˍmonˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ piˇ law hk'e k'o kaꞈ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ ve caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yehˇ chi teˇ hkeh ceh peꞈ laˇ leh, awˬ leuˉ k'o hk'a peuˬ ngaˬ g'a caˇ cawˇ ve leh k'oˆ leh teˇ hkeh ceh ca piˇ keu-a kaꞈ, pa haˉ cawˬ tuˬ k'oˆ ma le, awˬ hk'aˇ cawˬ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve caꞈ maˇ g'a taˍ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yehˇ chi a loˍ chi ve awˬ ngaˬ caˇ tuˬ ceh ve leh k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh yuˬ tiꞈ-a law k'o kaꞈ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve chi maˇ g'a caˇ taˍ k'o, yaˇ paˍ yehˇ chi Yeˍsuˆ caˇ tuˬ loˍ ve, caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ-a ve pa taw Yeˍsuˆ caˇ tuˬ loˍ ve law vaꞈ shiˍ-a laˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ geh laˬ leh, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pfuhˇ ve htoꞈ ma cawˬ le, ngaˬ hkaoˍmonˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve chi ve caˇ tuˬ chi Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ hkaˆ tawˆ leh piˇ ve k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ hehꞈ ngaˬ ve, maˇ daꞈ hehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ hehꞈ ngaˬ ve, maˇ mehˍ hehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ hehꞈ ngaˬ ve, maˇ maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaˇ paˍ yehˇ chi a leh k'a yawˇ cawˬ ve hk'e yuˬ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ ve. Maˇ heˆ law k'o Yeˍsuˆ teˇ hkuˇ lehˉ ceh yuˬ, teˇ hkuˇ lehˉ k'awꞈ hk'aw-e kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ chi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ pon ceh te laˇ pa taw shu htaꞈ maˇ caˍ piˇ gaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ ceh tiˉ caˇ yaꞈ piˇ, ngaˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ ceh g'a caˇ, shu maˇ g'a caˇ yaꞈ piˇ. Yaˇ paˍ yehˇ chi maˇ k'oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. G'uiˬsha k'awꞈ loˍ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uiˍ la tuˬ nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'o, oˇ ve Yeˍsuˆ paˇ yuˬ la tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon piˇ laˇ ve le. Oˇ ve yuˬ laˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha loˍ, G'uiˬsha loˍ ve, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ geh yuˬ laˬ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A loˬ, kanˉ maˇ cawˬ k'ai maˇ gaˬ, chi kanˉ cawˬ laˇ piˇ sheˍ k'oˆ ve. A loˬ, hpu maˇ maˇ leh le, hpu cawˬ laˇ piˇ sheˍ k'oˆ ve. A loˬ, ngaˬ hk'e leh tawˇ maˇ yaw puiˉ leh yaꞈ taw jaˇ leh tawˇ maˇ yaw gaˇ, shu maˇ yaw haˉ leh maˇ k'ai k'oˆ ve. Po hto g'a dawˇ cawˇ laˇ kuiˬ g'a k'awꞈ gaˬ, tawˇ g'a k'awꞈ feu yaw laˇ k'o, mawꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai lawꞈ lawꞈ ve le. Tawˇ yaw cheuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ mehˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ law hk'aˬ hk'e le. Maˇ hpehꞈ sheˍ, maˇ te sheˍ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Po hto a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ kanˉ k'awꞈ g'a zuhˆ te g'a laˇ k'o, ceh k'awꞈ shehˍ ma hkui kaꞈ maˇ jehˇ le, awˬ yanˇ chi ma piˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ la k'o teˇ hkui awˬ yanˇ piˇ tuˬ kaꞈ haˍ ve. Shinˉ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, Teˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh, teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh, tanˇ piˇ loˍ piˇ leh bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ceh kaꞈ piˇ maˇ g'a ve haˆ te mehˍ. Teˇ naˍ liꞈ awˬ leuˉ poˬ laˇ k'o lehˬ, maˇ chehˇ mehˍ, k'ai yoˬ mehˍ, hk'e-o laˬ ve le. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yehˇ chi kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ ve chi ngaˬ hk'e ceh ngaˬ mawˇ ceh tiˉ mehˍ, nawˬ hui mawˇ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh yuˬ tiˍ a piˇ law hk'e k'o kaꞈ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ ve hkaoˍmonˇ g'a caˇ leh awˬ g'a caˇ peuˬ ve g'a caˇ caˇ tuˬ bvuhˆ ve k'o maˇ g'a k'oˆ taˍ k'o. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ mawˇ maˇ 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 ve kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ ha lehˬ a k'a piˇ taˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh bon chiˇ mvuh laˇ ve teˇ htaˇ kanˉ lonˉ chi hui hui te hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ te peuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, chaw hk'a peu-eˬ tu leh k'a muiˬ hkawˇ k'a laˇ ve le. K'a muiˬ hkawˇ k'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve bon yuˬ naˉ, G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ a ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a laˇ htaˇ k'o G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ a hk'aˬ hk'e k'ai le. A hpaˇ nawˬ k'o biˇ tehꞈ mehˍ, nawˬ k'o hteˇ naˉ tehꞈ mehˍ, nawˬ k'o awˬ hkawˇ nuˇ tehꞈ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ tuˬ g'a loˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ to k'a laˇ k'o, nawˬ k'o biˇ te puiˉ a law k'o nawˬ k'o biˇ te k'ai ve le. Hteˇ naˉ te puiˉ a law k'o hteˇ naˉ te k'ai ve. Awˬ hkawˇ nuˇ tehꞈ a ma te k'a, a htoꞈ ma k'a hpehꞈ k'o chi te k'ai laˇ k'o leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh chi hk'e te oˇ hk'e te maˇ k'oˆ kaꞈ na sha ve k'a muiˬ hkawˇ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ma aˬ htoꞈ ma puiˉ a leh nawˬ biˇ te puiˉ a k'o biˇ tawˆ la. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ hpu shi nawˬ htaꞈ ca tcuh laˇ leh hpu shi ca g'a k'o hpu shi tawˆ la. G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh k'ai tcuh laˇ law k'o nawˬ k'ai a. G'uiˬsha nawˬ aˬ mawꞈ k'aw tawˇ yaw puiˉ laꞈ tawˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ law k'o nawˬ tawˇ yaw a. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chi hk'e hpoˆ te laˇ law k'o, nawˬ nawˬ na na chi hk'e hpoˆ te laˇ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la ve k'oˆ chi kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, laꞈ sheh ceh kanˉ te kaꞈ hkui sheh maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ. Hkui sheh ceh k'ai kaꞈ laꞈ sheh maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Hkui sheh laꞈ sheh ceh te kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ k'awꞈ ngaˉ k'o maˇ hpehꞈ. Hkui sheh laꞈ sheh te mehˆ shiˍ ceh ngaˉ kaꞈ naˍ paw maˇ k'awꞈ hpaw k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Teˇ ceuˬ le le loˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ k'oˆ ve k'oˆ daꞈ, k'oˆ daꞈ peuˬ a ve deˇ deˇ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui ceh, yaꞈ nyi k'o ngaˬ k'o ngaˬ te gaˇ ve awˬ ceh ceh nawˬ ngaˬ hui maˇ ceh yuˬ teh leh te chehˇ ve law k'o, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ chi kaꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e le ceh yawˇ yuˬ teh leh yawˇ caˇ peuˬ leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ caˇ bvuhˆ htaˇ awˬ leuˉ hk'aˬ ma leuˉ k'oˍ piˇ laˇ k'oˆ piˇ law hk'e k'o kaꞈ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ ve maˇ g'a caˇ taˍ. Yaˇ paˍ yaˇ chi yawˇ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ k'o chi hk'e ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ laˇ ve pa taw leh yawˇ mawˇ hkaˆ tawˆ la leh Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ ve k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma aˬ htoꞈ ma heuˆ a k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw beuˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ taˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la ve htaꞈ mawˬ gaˇ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve te oˇ ve te a k'oˆ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui ma te-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ a k'oˆ leh bon lawˬ paˍ hk'e le ceh ngaˬ hui te chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi ceh kaꞈ nawˬ htaꞈ k'ai tcuh ve nawˬ maˇ k'ai ve pa taw shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi hk'e uiˍ la cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e uiˍ la mvuh la cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ, awˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ, ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui naˇ naˇ maˇ te ve pa taw leh teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la ve, mawˬ mawˬ gaˇ jaˇ mehˍ le. Heh ngeuˇ muiˬ caˇ htaˇ k'o heh k'awˇ ve dawˇ nawˇ jaˇ le. Aˬ miˍ tuˉ baˬ peuˬ aˉ k'o heh k'awˇ ve, heh k'awˇ ve k'oˆ laˇ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awˇ taˆ e ve, ciˇ maˇ caˍ ve law k'o ga ga caw k'awˇ piˇ leh teˇ geh k'awˇ taˆ e ve, maˇ heˆ g'a caˍ ve law k'o peuˬ fuiˍ k'oˆ leh a shu yawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ te k'awˇ leh nawˇ k'ai heh k'awˇ heh hk'aˇ k'awˇ hawˆ e ve, heh teˇ peˆ k'awˇ peuˬ e tuˬ ve chi a shu yawˇ g'uˇ suhˍ cawˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ g'a k'awˇ taˆ e leh nawˇ oˉ k'oˍ g'a hawˆ e htaˇ nyi nyi k'o hk'a peu-eˬ k'awˇ peuˬ ve k'o, teˇ g'aˇ tiˉ teˇ hk'aˇ k'awˇ ve leh nawˇ oˉ k'oˍ ca hawˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ mawˇ aˉ po k'o ca mui baˬ leh ngaˬ k'awˇ peuˬ a leh k'oˆ leh ca mui a law k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ k'awˇ ve leh nawˇ maˇ hawˆ e g'a ceh law k'o kaꞈ heh oˇ ve k'awˇ maˇ peuˬ e ve. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ga taˆ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ loˍ ve caˇ tuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ pfuhˇ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ oˇ ve yuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˉ chi hui ve htaꞈ te g'a ve, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve caˇ tuˬ hk'a bvuhˆ e g'a caˇ g'a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le tu la ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ k'oˆ gaˇ ve, laꞈ pehˉ pehˉ meuˬ leh shu aꞈ ceh nyi chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to yoˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ, hkaˇ suhˍ teˇ maˬ kuiˬ awˬ ti lonˉ, โรงละคร oˇ hk'e le ve naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, hk'aˇ suh te maˍ laˇ ve, awˬ ha te maˍ laˇ ve htaꞈ chaw nyiˇ shehˆ awˬ ha hpoˆ mui leh nyi a ve ceˇ. Oˇ htawˇ, hk'aˇ suh te maˍ paˍ, awˬ ha te maˍ paˍ, laˇ hk'aw te maˍ laˇ paˍ te maˍ laˇ ve nyi sha jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, awˬ bon g'a jaˇ ve. Awˬ leh meuˇ te peuˬ leh hk'aˇ suh oˇ ve te peuˬ leh awˬ laˇ hk'aw oˇ ve te peuˬ leh hpehˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh maˇ hta piˇ ceˇ k'o, hk'aˇ suh te paˍ oˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ, laꞈ sheh kaꞈ maˇ hta piˇ. Chi pa taw leh oˇ ve aꞈ sheh k'ai chehˇ ve tawˇ yaw paˍ chi ve hpaˇ anˇ jaˇ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ dawˇ leh, oˇ ca mui nyi la paˍ chaw nyiˇ shehˆ a ve aꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca na nyi a nyi. Nawˬ yaꞈ shi taˇ cawˇ awˬ ha te maˍ laˇ ve, hk'aˇ suh te maˍ laˇ ve maˇ nyi sha laˇ k'oˆ piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca na nyi. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ nyi sha k'oˆ ve, nyi sha jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Laꞈ sheh hta piˇ cawˇ laˇ, laꞈ sheh hta piˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ deˇ ceˇ k'oˆ ve, chaw chi ma ma yawˇ ca shaˍ hpaˇ nyi ve cawˇ kaꞈ ca na nyi. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ teˇ peuˬ k'awꞈ na piˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te laꞈ sheh maˇ hta piˇ ve le hk'e k'o tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ na piˇ a nyi teˇ htaˇ, chaw chi ma ma nyiˇ shehˆ ha chehˇ a pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ maˇ hta k'o, yawˇ teˇ g'aˇ maˇ hta kaꞈ shu chi ma ma hta laˇ k'o bvuhˬ hehˉ dawˇ leh yawˇ maˇ hta ve k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e teˇ k'oˆ g'uiˬ law ceˇ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ hta la dawˇ leh awˬ hk'e chaw chi ma ma ve pa taw yawˇ maˇ hta kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ hta la dawˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ hta laˇ k'o chi ma ma hta la ve bvuhˬ jaˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh, awˬ leh meuˇ oˇ hk'e teˇ dawˇ leh laꞈ sheh maˇ hta ve pa taw, awˬ ha chi ma ma te maˍ laˇ leh chi taw taw cheuˬ leh te maˍ laˇ ve kaꞈ laꞈ sheh teˇ hk'e hta piˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ hta meuˇ teˇ g'aˇ hta dawˇ leh maˇ hta ve k'oˆ leh hk'e te meuˇ a ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi hpaˇ te ve, oˇ hpaˇ te ve, chi hpaˇ te piˇ, oˇ hpaˇ te piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te hpehˇ tehꞈ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ bon hk'aˬ hk'e ceh lawˬ kaꞈ lawˬ loˬ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ bon hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ, shehˆ hk'aw lawˬ kaꞈ lawˬ, ngaˇ hk'aw k'awꞈ lawˬ k'ai kaꞈ k'awꞈ lawˬ k'ai, oˇ hpaˇ cawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ yaˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'ai k'oˆ ve pa taw, yawˇ maˇ k'ai law k'o yawˇ bon hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ loˬ, G'uiˬsha maˇ pui laˇ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ pui a oˬ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ ta chi ma ma laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, hk'e ceh ceh luˬ ve sheˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ oˬ ve, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le k'o ngaˬ hui geh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'o ngaˬ hui geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ k'o ngaˬ hui hk'e tcuhˉ teh leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tcuh gaˇ law k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tcuh gaˇ law k'o ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a puiˉ ve yoˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e, laˇ awˬ hkawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ ve. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ k'a, k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ maˇ k'a, hkawˇ yeˬ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ mui leh laꞈ pehˉ k'awꞈ pehˉ mui leh hkawˇ yeˬ k'a kaꞈ na sha sha hkawˇ yeˬ k'a paˍ kaꞈ maˇ maˇ mehˆ k'oˆ chehˇ law. Hk'aˬ hk'e te maˇ awˬ nawˬ maˇ k'a ve aˬ. A laˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'e yoˬ, nawˬ kaꞈ maˇ te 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 leh shu te g'a nyi hk'e kaꞈ maˇ te law hk'e, hk'aˬ hk'e te te nawˬ maˇ te ve aˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve tu la leh nawˬ ngaˬ kaꞈ oˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te ve law k'o yaꞈ nyi yaˇ paˍ yehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ loˍ ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ tuˬ loˍ ve a pa taw leh, yawˇ caˇ tuˬ pfuhˇ a ve yuˬ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma ma ve g'a caˇ ve. Yaˇ paˍ yehˇ chi yawˇ hkaoˍmonˇ yuˬ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ piˇ law k'o, chaw chi ma ma ve awˬ maˇ g'a caˇ-oˬ. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ca laˇ chehˇ ve le, ngaˬ huiˉ ma geh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma lawˬ laˇ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve a yuˬ laˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ, yaˇ paˍ yehˇ Yeˍsuˆ a yuˬ leh piˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve maˇ maˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ kanˇ paˆ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui cawˬ ve maˇ uiˍ maˇ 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 lawꞈ dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ a k'a ve hk'aw G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve maˇ jaˇ ve kanˇ paˆ k'awꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma geh lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ heuˆ a k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma geh lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui caˇ gaˇ ve law k'o, หมูกระทะ k'oˆ ve chi tcuhˉ tcaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve le, tuˉ hkuiꞈ tuˉ caˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o maˇ le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ kaˬ lo laˬ ve k'o, shaˍ piˍ shaˍ chiˆ caˇ ve chi le, shoˍ hk'oˆ tehꞈ leh ngawˉ caˇ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui meuꞈ a laˇ k'o hk'aˬ ma kaꞈ maˇ shiˍ vuiˬ tehꞈ leh ngaˬ hui te caˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'o teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'o chi hk'e oˇ hk'e taˇ k'o hk'aˬ hk'aˆ hk'aˬ hk'aˆ kaꞈ hpu taˇ tiˉ k'oˆ ve hk'e awˬ laˬ ve le. Caˇ leh awˬ to luˬ e la tuˬ ve suh e la tuˬ ve a kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma meuꞈ a laˇ k'o ngaˬ huiˉ ma caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon a ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve laˇ k'o ma, aˬ ma te nawˬ hk'aˇ nawˬ hpu maˇ paˆ yuˬ le, aˬ ma te ngaˬ hui hpu guˉ piꞈ teˇ k'ehˉ la ve le hk'e awˬ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ luˬ k'awꞈ sheˆ laˇ leh k'awꞈ naˬ k'awꞈ gawˬ laˇ leh, k'awꞈ sho la htaˇ gaˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ ga laˇ ve le ngaˬ haꞈ, aˬ ma te nawˬ sho e tcuh laˇ ve le k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha taˇ k'oˆ taˇ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ kanˇ paˆ paˆ yuˬ k'oˆ ve le, nawˬ G'uiˬsha leh chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ peꞈ laˇ ngaˬ yehˇ a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ luˬ laˇ k'o G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ peꞈ laˇ ve le, maˇ peꞈ laˇ ve le hk'e k'awꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ uiˍ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ la g'a ve chaw, hk'aˬ kaˬ lo cha ve le? Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ cha ve, G'uiˬsha cha ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ cha ve, G'uiˬsha cha ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh chaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le? Yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo maˇ chaweh naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tu la tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te la tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw nawˬ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh nawˬ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve kanˉ htaꞈ te gaˇ htawˇ naˍ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ ve pa taw, hkui htiˆ poˬ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ce loꞈ-e ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve hk'e, awˬ suhˍ g'uiˬ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ maˇ la leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le te leh hk'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.